Solo lagi membaca ya. Baca Kak ya. Tadi dah selesai nih Pak. Ya. Fran has some plums. Plums ya. Dimasukkan dia. Into. Ya, baca ya. Plap. Belum. Plap plap plap. She drops the plums into the pot. Plop plop plop. Habis. Ya, good. Next. Next. Belum habis. Crabs and clams. Yum. Next. Story 2. Plums. Di bawahnya ke apa? His is Fred. Ada S-nya ya. Flat Ya. di boxnya dia. Ya. Si kodoknya juga di box. Terus next. Bayi. Kodok. Fred is in his pot. A frog is in his cup. Ya, good. Next. Frog. Fred claps the frog hops hop. Ya, next. The frog hops into a flag. The flag is on a rug. Ya, good. A box of plums. Di atasnya. The frog hops onto a box. Ya, very good. Box of plums. Ya, good. Lagi. Fred has a drum in his coat. Fred drags the drum. Ya. Ramp, tap, plums. Ya, good. Here comes Fred's mom Si. she gives
bread, some plums. Habis. Oke, thank you. Itu buku Sola ya? Ya. Iya. Rajin belajar Kak ya? Maria belum tahu baca. Udah tahu dia. Tapi di mobil dia nggak tahu, Pak. Oh iya. Sola kan udah banyak belajar, lebih pintar ya. Oke. Sola. Ini Kak. Oke. Sola. Dadah. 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 Rajin membaca ya, Kak ya. Semangat ya. Iya. Coba tunjukin bukunya. Mau belajar lagi ya? Dan ini. Oke. Sola membaca lagi ya. Ya. Oke, pintar. Oke. Very good. Very good. Dadah Kak. Dadah. Sola suka membaca ya? Iya. Ya, oke. Semangat ya. Ya, aku udah keringat, Pak. Oh iya. Oke. Kita hidupkan AC ya. Iya. Oke Kak. Oke. Dengaran tajam seperti telinga kelinci. Aku bisa mendengar suara dekat atau jauh sekali. Aku nggak bisa bawahnya, Pak. Iya, baca anaknya. Buruk seperti badak India. Aku keliru melihat angka dan jadi angkat 3. Kalau belum sini ku beri tahu, aku adalah seekor tapir. Aku mirip ke sebelah temanku, bukan sekarang sudah tahu siapa aku. Sola. Ya. Sola direkam. Lagi belajar Kak ya? Iya. Selamat belajar membaca ya. Habis. Oke, thank you. Tapi masih ada seperti ini. Oh, baca lagi ya? Iya. Oke, belajar ya. Ya. Selamat belajar. Tebak apa itu?